Selâm aleyküm, dostlar! Meraba, arqadaşlar! Bugün cumaertesi, demek efirde kene Balaland yayını. Lâkin bugünki yayınımız adiy olmaycaq. Dostlar, biz siz içün balaban bir sürpriz azırladıq. Sürprizlerimiz canlı, dülber ve pek lafazan. Qarşılaymız, dostlar, bizim yañı alıp barıcılarımız, Feride ve Afize. Meraba, arqadaşlar! Selâm aleyküm, dostlar! Sizlernen yayınımızda bulunmağa pek memnünmiz. Ve birinci olaraq Tüşünce tarzı rubrikasını ilân etemiz. Когда у тебя хорошее настроение, ты веселый, а когда плохое, ты грустный. У меня плохое настроение, когда делают так, как я не хочу. Когда мы едем на море. Gecelernen arama keyif ola, a kündüzlernen güzel. Когда меня не бьют, когда меня не ругают, у меня тогда хорошее настроение. Когда человек обижается и не обижается, у него хорошее настроение и плохое настроение. Человек разозлился, это значит плохое настроение. Если человек добрый, он всем помогает. Yahşı keyf, когда men evde. Когда меня все не ругают и мне все покупают. Feride, yanımızğa hoş keldiñ! Sağ ol, Aliye, alıp barıcılar sırasına qoşulğanıma pek quvanam. Biz de pek quvanamız, çünki aramızda böyle qızçıqlar pek yetişmey edi. Güzel sözlerni pek begendim ve böyle yüksek noqtada nevbetteki rubrikamıznı baqmağa teklif etem. Merabalar, bugün biz quşçıqlar aqqında bilmege teklif etemiz. Papağanlar bu quşçıqlarnı er kes evine almağa arzu ete, amma olar aqqında ne bile ekenmiz? Avstraliyada ise bu quşçıqlarnı laf etmege ögrete ekenler ve olar içün mahsus mektepni açqanlar. Ondan da başqa papağanlar aynı adamlar kibi ya sağ taraflı ya da solaqay ola ekenler. Bunı bilmek içün olarnı aşatmaq kerek. Afize, seni sıralarımızda körmege pek memnünmiz. Sağ ol, Cenike, menim kiçik arzum yerine keldi. Aferin, Afize, ya sen Balalendni alıp barmağa ister ediñmi? E, bu yayını pek begenem ve er vaqıtında iştirak etmege istey edim. Öyle olsa, kel seyircilerimizge nevbetteki rubrikamıznı köstereyik. Selâm aleyküm, dostlar! Çeber elçikler rubrikasında kene de selâmlayım. Menim adım Mayre. Biz başlaymız! Biz bugünki rubrikamıznı Bonapart ustahanesi ve Znanium ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Selâm aleyküm, Viktoriya! Zdravstvuyte! Biz bugün nenen oğraşacamız? Сегодня мы займемся лепкой. Вылепим из самозастывающей глины тарелку в форме листа монстеры. На первом этапе разомнем глину в руках, а затем раскатаем в пласт толщиной 5-7 миллиметров. Для основы можно использовать настоящий лист, но если его нет, нужно изготовить шаблон из бумаги. Прикладываем шаблон на пласт и с помощью стека вырезаем основу будущей тарелки. Для сглаживания краев используем воду. Нарисуем прожилки. Чтобы наш лист принял форму тарелки, из картона вырезаем полоску, склеиваем ее в кольцо и кладем туда нашу заготовку. Наше изделие будет застывать сутки, а для вас время пройдет незаметно. Такая тарелка может служить как поднос для мелочей и украшений, а также как декором для комнат. Çoq sağ oluñız, Viktoriya. Пожалуйста. Çeber elçikler rubrikamızdan ayırılmañız, ögümizde eñ meraqlısı. Körüşkence! Körüşkence! Añlağanıñız kibi, dostlar, biz Afizenen bugün eñ bahtlı adamlarmız. Men bilesem, bizim bahtımız yüzlerimizden körüne. Afize, ya sen Balalandta nasıl rubrikanı begenesiñ? Men episi rubrikalarnı sevem, amma şimdi haberçiklerini baqmağa teklif etem. Selâm aleykum, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men, Ayşe ve qardaşım Elmaz çalışamız. Ayvanat alemdeki haberlerden başlaymız. Dünyada birinci keresi suv ayğırı qaplı baqanen dostlaşqan. 300 kilolıq begemot balası 130 yıllıq qaplı baqanıñ dostluğınıñ bir yıl qazanğan. Neticede olar şimdi birlikte aşay, oynay ve ata, yuqlay ekenler. Soyuzmultfilm idaresi ise detektiv multfilmni çıqarmağa istey. Bu iş içün endi episi dokumentler azırlanğan. Ve atta multfilmniñ stsenariysi yazılğan. Bu multfilm daa mektepke barmağan balaçıqlar içün azırlanacaq. Bugün bu haberleriñ episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız. Feride, yuqarıda Afize haberçiklerni ciddiy dep ayttı. Sen bunen razısıñmı? Balaçıqlar içün ciddiy, amma men onı daa meraqlı dep sayam. Pek doğru. Ya sen dostlarıñdan soramadıñ, olar yayınımızda nasıl rubrikanı begeneler? O, menim tanışlarım Küçük Alimni begene. Keliñ sonda şimdi baqayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Menim adım Said ve bugün biz siznen eksperimentler keçirecemiz ve keşfler yapacamız. Rubrikamıznı Znanium adlı ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız, onıñ içün olarğa çoq sağ ol deymiz. Demek, başlaymız. Bizim keşiflerimizde acayip professor yardım etecek. Meraba, bugün nasıl keşifler keçirecemiz? Привет, друзья! Меня зовут профессор Дурак. Я рад вам приветствовать э, катушку Тесла, точнее, трансформатор Тесла, созданный моим коллегой Николой Тесла и запатентован 22 сентября 1896 года. Является он трансформатором, который создает э, высокое напряжение и высокие частоты. Работу нашего генератора можно объяснить на примере обыкновенных качелей. Если их раскачивать принудительно, то максимальная амплитуда будет пропорциональна прилагаемым усилиям. А если свободно, то получается при тех же усилиях амплитуда будет вырастать многократно. Также и с катушкой. В роли качели служит вторичный контур, а в роли прилагаемых усилий, конечно же, наш генератор. Также катушка Тесла преобразовывает наш электрический ток. Всего лишь 220 вольт, который она получает от розетки, преобразовывает в полмиллиона на выходе. Можете себе такое представить? Больше практически в 1200 раз. Oğo, nasıl meraqlı! Однако, друзья, это у нас представим всего лишь маленький клон настоящей катушки Тесла, которая находилась в башне Ворден-Клифф. была высотой 57 метров, почти пятиэтажное здание. И как вы думаете, насколько местным жителям Нью-Йорка нравилось изобретение Теслы? Конечно, оно передавало электричество по воздуху, как он и мечтал. Но, друзья, трещало оно так, что слушать было невозможно. И также освещало все ночное небо своими молниями. Можете себе такое представить? Многие считали, что Тесла занимается мистикой, а вовсе не наукой. Выходное напряжение способно создавать многометровые электрические разряды в воздухе. Или по-другому молнии. A, añladım. Но эти многометровые молнии для нас нисколько не опасны. Так как нам известно, электрический ток, он ищет самый легкий путь к выходу. А наша катушка Тесла окружена металлической решеткой, или по-другому еще клеткой Фарадея, которая и защищает нас с вами от этих молний. Bu kатушка nasıl çalışa? А вот это мы сейчас с радостью продемонстрируем. Но для начала нужно выключить свет. Хлопни пару раз в ладоши. Так, ну теперь давай попробуем вернуть наш свет обратно. Хлопни опять пару раз в ладоши. Ай, молодец. Держи мою ионизированную лампу, и давай мы с тобой сейчас проверим, получилось ли у моего коллеги Николы Тесла передавать электричество по воздуху без помощи никаких проводов. А ну, подведи лампу к нашему мини-генератору. Я рад был приветствовать вас у себя в музее, друзья. Но пора прощаться. До скорых встреч! Biz er vaqıt ilim sevgen balaçıqlar yanındamız. Körüşkence! Aliye, saña bir sualim bar. Diñleyim seni, Afize. Sen balıñte çalışmağa begenesiñmi? Mında ağırmı? Men pek begenem, Afize. Onıñ içün yapqan işim maña ağır kelmey. Öyle olsa, mağa da ağır olmaycaq, çünki men yayını ve mında çalışqan er kesni pek begendim. Öyle olsa, kel seyircilerimizge nevbetteki rubrikamıznı köstereyik. Men Mambetova Elmaz, budır bizim Vatanımız, Ecdatlarım yatqan topraq, Köbek qanım aqqan topraq, Maña külip baqqan topraq, Budır bizim Vatanımız. Edi atam, Qırım degen, Qayda ketse qaytıp kelgen, Çekiştede, mında ölgen, Budır bizim Vatanımız. Dağları da kökni öper, Meyvaları şerbet, şeker, Saysam bitmez teker-teker, Budır bizim Vatanımız. Oña er kes, Ana yurt der, İç tapılmaz böyle bir yer, Millet aytır, ep beraber, Budır bizim Vatanımız. Ey, evlâtlar, unutmañız, Sevsin onı er oğul-qız, Siz saibi olursıñız, Budır bizim Vatanımız. Aferin iştirakçilerimizge, böyle etip yayınımızğa yañı alıp barıcılar ve mühbirler ösip kele. Ebet, ana tilini bilgen balaçıqlar ep çoqlaşa. Bizim balaçıqlar em ana tilini bileler, em de öz istidatlarını köstereler. Ey, dostlar, biz bugün yarışımıznıñ birinci iştirakçilerini taqdim etemiz. Keliñiz qızçıqlar azırlağan videonı seyir eteyik. Aferin, pek yahşı işler! Dostlar, yarışımızda iştirak etiñiz! Sizniñ fotolarıñıznı bekleymiz. Şimdi ise Luğatçıq rubrikamız. Lafazan, boltливый. Canlı, живой, оживленный. Sıra, ряд. Arzu. Мечта. Baht, счастье. Quş, птица. Papağan, попугай. Solaqay, левша. Oñaqay, правша. Böyleliknen, dostlar, biz bugün yayınımıznı yekünleymiz. Sizlernen tanış olğanımızdan pek memnün oldıq. Biz ise yañı alıp barıcılarımıznı taqdim etkenimizge pek quvanamız. Bizden ayırılmañız. Körüşkence!